Ekşi'de bizi izleyen izleyicilerimiz bu hastalığın nasıl bir hastalık olduğunu, niçin ortaya çıktığını, tanı imkanlarını ve tedavi olanaklarını dinlemiş olacaklar. Aslında biz horlamayı çok da hastalık olarak bilmeyiz. Yani kabul etmeyiz. Yeni yeni işte hastalık olabilir, hastalık belirtisi olabilir. Sonrasında büyük şeylere neden olabilir diye öğrenmeye başladık ama bundan önceki yıllarda horlama bizim için çok normaldi. Yorulduğumuz zaman belki uykumuzda horlayabilirdik. Hani bahanelerle bu durumu geçiştirebiliyorduk. Ama horlama demek ki önem taşıyan bir rahatsızlık. Kesinlikle. Zaten belki de toplum bu nedenle, hani toplumda sık konuştuğumuz bir şey vardır. Doğru bildiğimiz yanlışlar diye. Evet. Horlama da bu konulardan biri. Vatandaşlarımız belki bir kısmı zannediyorlar ki horlama yaşlanmanın bir parçası. Nasıl yaşlandıkça saçımız ağrır, işte belimiz bükülür. Horlarız da, bundan doğal bir şey olmaz. Hele yaşlı insanların horlamasından daha doğal bir şey olmaz. Halbuki horlama yaşamın her döneminde, çocuklukta da, orta yaşta da, ileri yaşta da her zaman normal olmayan bir durumdur ve mutlaka tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Peki horlama sebepleri nedir hocam? Yani niye horluyoruz biz? Şimdi ağızdan, burundan aldığımız hava soluk borusundan geçip ciğerlerimize gidiyor. Ciğerlerimize gelen temiz havayı da kalp kullanarak tüm oksijen ihtiyacı olan organlara gönderiyor. Temel olarak mekanizma böyle çalışıyor. Ama uyuduğumuz vakit tüm kaslarımız gevşiyor. Bu kasların içinde dil, dudak, küçük dil, yumuşak damak, boyun bölgesindeki kaslar da dahil. Evet. Bu sefer burundan ve ağızdan aldığımız hava o daralmış, gevşemiş kas yapılarının arasından geçip soluk borusuna geçmek zorunda kalıyor. Bakın isterseniz görüntüde burada bir hastamızın nasıl horladığını görelim. Yer çekiminin de etkisiyle sırt üstü yatan bu hastada burundan ve ağızdan aldığı havanın soluk borusuna gitmesinin önünde çeşitli engeller oluşuyor. Uykuyla beraber dil gevşiyor, geriye doğru, soluk borusunun üstüne doğru geliyor. Burun, daralmış yapılar, gevşemiş kasların arasından hava o yumuşak kasları titreştiriyor. Dışarıdan bir insan da bunu horultu sesi olarak duyuyor. Tabii horlamanın estetik, kozmetik, yatak arkadaşını, hatta komşuları rahatsız eden bir problem olmasının yanı sıra hasta içinde hayati organlara yeteri kadar oksijen taşınmasını engellemesi münasebetiyle tehlikeli bir yanı da var. Evet. Burada bakın bu olgu ağızdan burundan aldığı hava akciğerlere yeteri kadar gitmediği için tıkanmaya başladı. Ve bu arada gözlerini açtı. Ama bu uyanıklıkların farkında değil. Özellikle yer çekiminin de etkisiyle gevşemiş olan kaslar, şimdi şurada temsili şekil üzerinde göreceğiz. Dil kökünün arkasından havanın şuradan geçip de soluk borusuna gitmesine engel olacak. Neden engel olacak? Çünkü tüm kaslar gevşeyecek, dil kökü de geriye gelecek, tıkayacak burayı. Ama beynimiz bu durumda devreye girecek. Bir dakika diyecek. Yani yeteri kadar bana oksijen gelmiyor ve hastayı uyandıracak. Uyandığı anda hasta o alamadığı havayı takviye etmek için derin derin tekrar soluk alıp verecek. Hırıltılı bir şekilde, belki gürültülü bir şekilde. İşte bu şekilde horlamayı da biz birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece diye sınıflandırabiliyoruz. Evet. Burada horlamanın birinci ya da dördüncü derece olmasının hiçbir önemi yok. Horlama her zaman normal olmayan, patolojik ve düzeltilmesi gereken bir durum. Tabii bu uykuda nefes durmasının da bir belirtisi. Evet. En temel belirtisi. Uykuda nefes durması ya da uyku apnesi ya da OSAS,
obstrüktif uyku apne sendromu dediğimiz hastalık erkeklerde %7-8, kadınlarda %4-5 sıklığında gözlenen, demek ki ülkemizde yaklaşık 3,5-4 milyon insanı ilgilendiren ciddi bir problem. Evet. En temel belirtisi biraz önce duyduğumuz gibi horlama, uykuda nefes durması, sabahları hiç dinlenememiş, tazelenememiş olarak kalkma, yorgun kalkma, sanki bütün gece yük taşımış gibi kalkma, gündüzde aşırı uyuma isteği. Birazcık yalnız kaldığında, birazcık sakin, sedanter bir ortamda kaldığında hemen uyuma arzusu, dayanılmaz bir uyuma isteği şeklinde bu hastalık kendini ortaya koyuyor. Tabii Canan Hanım, gözlediğiniz gibi hastalık homojen bir hastalık değil. Hani klinik belirtileri hafiften ağıra doğru seyredebiliyor. Evet. Onun için erken tanı çok önemli. Erken tanıda da hangi durumlarda bizim bu hastalığa yakalanma ya da bu hastalığı yaşama ihtimalimiz artıyor? Yani bu hastalığın risk faktörleri nedir? Herhalde vatandaşlarımız bunu bilirse en azından bir kısmından korunabilirler. Bir kısmı için koruyucu önlemler alabilirler. Evet. Peki hocam, belli bir yaştan sonra horlama olması normal mi? Hiçbir zaman horlamanın olması normal değil. Bu da işte doğru bildiğimiz yanlışlardandı. Zannediyorduk ki yaşlandıkça, doğrudur, yaşlandıkça uyku yapımız bozulur. Yaşlandıkça özellikle erkekler boyun bölgesinden kilo alırlar. Erkekler boyun ve göbek, kadınlar basenlerden daha çok kilo alıyorlar. Boyun bölgesinden kilo alındığı vakitte biraz önce değindiğimiz o soluk borusuna giden yapıların daralma ihtimali artıyor. Evet. Onun için erkekler özellikle toplumda fark edilir, biraz kilo aldığında canım evet horluyorum, biraz kilo aldım, 8-10 kilo aldım, kiloyu verince de horlamam hafifliyor ya da azalıyor şeklinde bir ön Gerçek değerlendirme. midir onlar hocam? Gerçek payı var. Evet. Şöyle diyelim, gerçekten obezite yani fazla kilo horlama ihtimalini 7-10 kat artırıyor. Bu bir gerçek. Evet. Ama artırdıktan sonra artık geriye dönüşü yok. Yani bir insan horlamaya başlayıp küçük dilinde sarkma, yumuşak damağında sarkma meydana geldikten sonra artık kilo verse de uyku apnesi açısından yatkınlık kazandıysa mutlaka sadece kilo vermek değil, genel önlemler değil, uykuda nefes durmasının sıklık ve derecesine göre gerekli tedavi yöntemini de mutlaka uygulatmak zorunda. Evet. Peki uykuda nefes durmasından bahsettik. Peki neden olur nefes durması uykuda? Birçok risk faktörü var. Uykuda nefes durmasını kolaylaştıran birçok risk faktörü. Bir tanesi demin konuştuğumuz obezite. Evet. Bakın ekranda da Obezite hemen seyircilerimiz hemen görüyorsa, her hastalıkta bir etken olduğu gibi bunda da karşımıza çıkıyor. gerçekten öyle. Mesela erkek ırkında biraz erkek olmada, cinsiyet olarak erkek olma riski daha da artırıyor. Evet. Bu Orta Avrupa, Amerika çalışmalarında riskin biraz azaldığını görüyoruz. Ya da menopozdan sonra kadınlarda da horlama sıklığının ve şiddetinin arttığını. Bunun temel faktörü östrojen hormonunun koruyucu etkisi. Menopozla birlikte östrojen hormonu azalıp östriyol hormonu hakim hale geçince, Evet. bu sefer kadınların da o avantajı ortadan kalkıyor. Yani doğurganlık çağında bir kadına göre menopoz sonrası horlama kadınlarda 4 kat artıyor. Temel olarak 40-60 yaş sonrası ortaya çıktığını görüyoruz. Evet. Boyun çevresi kalınlaştıkça horlamanın kolaylaştığını, çene küçüldükçe alt çene geriye doğru lokasyon kazandıkça, yani bu kraniofasyal anomaliler dediğimiz, bakın küçük çeneli, çenesi biraz daha geride, Evet. yüz yapısı buna uygun insanlarda yine horlama ve uyku apnesi sıklığının artmış olduğunu görüyoruz. Ailesel yatkınlığın, sırt üstü yatma alışkanlığı fazla olanların, sık sık grip nezle olanların, alerjik astımı, riniti olanların, çok sigara içenlerin, alkol ya da uyku ilacı fazla kullanan hastaların, endokrin herhangi bir patolojisi,
guatr bezi hastalığı, şeker hastalığı olanların bu rahatsızlığa daha sık yakalandıklarını görüyoruz. Evet, uykuda nefes durması bir hastalık mı hocam? Yani hastalık diyebilir Kesinlikle miyiz? bir hastalık, önemsenmesi gereken. Neden önemsenmesi gereken diyorum. Şimdi bazı hastalıklar vardır. Örneğin kanserler. Bazılarında gerçekten kemoterapiyle, radyoterapiyle hastalara şifa sağlarız, ömrünü uzatırız. Daha kaliteli bir yaşamaları için bir zaman kazandırırız. Ama bazı hastalıklar da var ki gerçekten erken tanı bunlarda yapıldığı vakit o hastalığın hasar bırakan etkilerini hiç yaşamadan ve tamamen tedavi edebiliriz. Evet. Şöyle diyeyim, yani biz uyku merkezini Celalbayar'da 2000 yılında kurduk. 12 yıllık bir uyku merkeziyiz. Başka yerden gelen uyku konusunda çalışmak isteyen uzmanlara da eğitim veriyoruz bu merkezde. Ve hasta portföyümüz genişledikçe şunu gördük. Bazı hastalarımız oldu, dediler ki biz bunun yapımızdan kaynaklanan, hani Yaradan'ın takdiri, ben de böyleyim, demek ki benim de yapım buymuş diye düşünürdüm. Erken emekli oldum. Evet. Ya da şu işi yapmadım ya da bunu bıraktım. Düşünün, insanların meslek seçimlerine, mesleklerinin yapış şekillerine, performanslarına çok direkt etkisi olan bir rahatsızlık. Evet. Ve tedavisi de tamamen olabilen bir hastalık. Onun için biz nörologların, uykuyla ilgilenen nörologların sevdiği bir hastalık. Neden? Hasta bize erken geldiğinde tamamen tedavi edebiliyoruz. Hastada tam bir şifa sağlayabiliyoruz. Onun için bu tehlikeli hastalığın, örneğin birlikteyse tansiyonu daha dirençli hale getiren, yine birlikteyse şekeri ağızdan alınan haplarla değil de insülin tedavisine mecbur bırakan, hastanın felç geçirmesine yol açan, hastanın astım, amfizem ya da bir başka rahatsızlığı varsa bunun daha ağır seyretmesine yol açan, geceleyin uykuda ritmini bozan, infarktüse, kalp krizine neden olan çok tehlikeli, diğer hastalıkların altyapısını sağlayan bir rahatsızlık. Evet. Hocam peki uyku apnesi nedir? Uyku apnesi dediğimiz şey, geceleyin uykuda biraz önce ilk görüntüde gördüğümüz hastadaki gibi uykuda nefesin durması. Yani bir an için akciğerlere yeteri kadar hava gidememesi, Evet. hastanın bu hava gelememesi nedeniyle hava açlığı duygusuyla uyanması. Evet. Bunu hasta yakınları özellikle çok güzel tanımlarlar. Mesela eşinin, çocuğunun, babasının, yani bir şekilde gece uykusuna tanık olduğu insanın horlamasına bir süre sonra insan bir şekilde alışabiliyor. Evet. Bir de bakıyor ki horlarken düzenli bir horlama sesi bir anda kesiliyor ve kaygılanıyorlar, korkuyorlar, hastayı uyandırıyorlar. Düzenli horlarken bir anda nefesi durdu diye geliyor hastalarımız. Genelde hastalar kendileri gelmiyor. Yatak arkadaşlarının daha çok telkiniyle, zorlamasıyla bize geliyorlar. Evet. Aynı burun kanaması gibi sevdiğimiz bir hastalık, belirti bu horlama. Neden sevdiğimiz bir belirti? Çünkü hastayı bize getiriyor. Hekime getiren bir belirti. Evet. Ana belirtisi horlama, nefes durması, uykuda biraz önce bu hastada gördüğümüz gibi boğulma hissi, tıkanma hissi. Bu nedenle mutlaka bu hastalar hekime gittiklerinde gece uykularına tanıklık edecek eşleriyle ya da yatak arkadaşlarıyla birlikte gelmelerinde ciddi fayda var. Evet, hastalığı anlatılmasında daha büyük bir etken olacaktır o zaman. Doğru. Hasta yakınının da birlikte gitmesi. Peki uyku apnesi kimlerde sıklıkla görülür hocam? Özellikle kısa boylu, küçük çeneli, kısa boyunlu, kilolu, kısa süre içinde kilo almış, 40-60 yaş üzeri işte alkol, sigara kullanan, ağız, burun, boğaz yapısı buna elverişli olan insanlarda sıklıkla gözlenir. En temel faktör başta değindiğimiz gibi kilo almak. Evet. Bu
sadece erkeklerde, sadece yaşlılarda gözlenen bir rahatsızlık değil, çocuklarda da sık görülür. Çocuklarda gözlenmesinin en sık nedeni genellikle kulak, burun, boğazla ilgili sorunlardır. Evet. Yani çocukta bir tonisillit olması, bademcik iltihabının olması, burunda deviyasyon olması, burunda et olması, solunumla ilgili sıkıntılar, ağız solunumunu çocuğun yapması ya da çocuğun başka genetik rahatsızlığı olup da ağız, burun, boğaz ilişkisinin yapısal olarak bozulması. Çocuklarda zaten teşhis ne kadar aynı olsa da tedavi yöntemlerimiz daha farklı. Evet, uyku apnesinin belirtileri de mutlaka her hastalığın belirtisi olduğu gibi uyku apnesinin de mutlaka belirtileri vardır. Bu hastalık hangi belirtilerle karşımıza çıkıyor peki hocam? En temel belirti başta değindiğimiz gibi horlama, Evet. eşlerin tanık olduğu uykuda nefes durması, boğulma hissi, bunlar daha çok gece belirtileri gibi oluyor. Geceleyin örneğin başka hangi belirtiler var? Bu Evet. olgular çok sık tuvalete çıkıyorlar. Çok Yani enteresan. 40 yaşında, 50 yaşında, hatta Canan Hanım şöyle bir şey oluyor. Hastalarımızın bu nedenle ileride bir slaytta da hangi hekime gidiyorlar bu hastalar diye bir Evet. slaytımız var. Bakın uyku apnesi olan hastaların büyük bir bölümü de bu nedenle belki bir uyku konusunda uzmandan önce bir üroloji doktoruna gidiyor. Çünkü erkek olunca akıllarına ilk önce prostat geliyor. Ya acaba ben prostat mı oldum? Bu nedenle mi geceleyin 2 defa, 3 defa, 4 defa Evet. tuvalete kalkıyorum? Uyku apnesinin çok dramatik belirtilerinden biri de geceleyin çok sık sayıda tuvalete kaldırmasıdır. Bakıyorsunuz 20-25 yaşında gencecik bir erkek işte diyebiliyor ki geceleyin 3 defa, 4 defa küçük tuvalet için tuvalete kalkıyorum. Ya da Evet. kadın fark etmiyor. Geceleyin terleme, özellikle göğüs çevresinde ve başta terleme yapabiliyor bu hastalık. Evet. Ağız kuruluğu sabahları özellikle ve geceleyin ağız kuruluğuyla uyanma, geceleyin ağzına acı su gelmesi. Bunu da reflü nedeniyle yapıyor. Yani yemek borumuza asit kaçtığı vakit Evet. o acı su hissiyle geceleyin bu hastalar kalkabiliyor. Tabii gündüz belirtileri biraz daha dramatik. Örneğin sabahları bunlar sanki bütün gece çalışmış gibi. Evet. Ve tipik tarif ederler. Doktor bey sanki sabaha kadar sırtımda taş taşıdım. Evet. O kadar yorgun ve sürünerek kalkıyorum. Güne yorgun başlıyorum. Gün içinde birazcık hani çoluk çocuğu okula gönderiyorum. Evde yalnız kaldığım anda dayanılmaz bir şekilde uyuma isteği ya da vatandaş esnafsa örneğin dükkanına gittiğinde hemen ilk fırsatta başını koyup uyuma isteği. Hatta bu uyuma isteği, gündüz aşırı uyuma isteği o kadar tehlikeli olabiliyor ki iş kazaları, trafik kazaları çok ciddi sorun olabiliyor. Evet. Biz en çok da bunun toplumsal Sosyal maliyeti üzerinde yaşantıyı çok duruyoruz. büyük etkiliyor. Bu dikkat eksikliği, Evet. unutkanlık, sinirlilik, performans olarak tüm performanslarında düşme. Genç olgularda bu cinsel performanslar da dahil tüm performanslarını etkileyebiliyor. Peki hocam bu hastalığı teşhis ederken nasıl teşhis ediyoruz? Temel olarak tabii ki öykü bizim için önemli. Hastaların özellikle eşlerinin bize tarif etmeleri çok önemli. Temel yöntemlerden biri bugüne kadar yaptığımız hastane ortamında laboratuvarlarda tüm gece teknisyenlerin bağlamasıyla gerçekleştirdiğimiz polisomnografi, kısa adıyla PSG dediğimiz bir tetkikti. Ancak çok yeni bir alet daha çıktı. Manisa'da böyle bir olanağımız da var. Son 2 aydır ev ortamında hastaların uyku yapısını değerlendiren çok güzel, portable, bizim yine bağlayıp hastayı evine gönderdiğimiz çok güzel tetkik cihazları çıktı. Mesela bakın burada Evet. ekranda görüyoruz. Burada hastayı
çok basit, aynı Holter cihazı gibi. Halkımız Holter'a alıştı. Hani tansiyon düzensizliği olduğunda bağlayıp eve gönderiyoruz, ayarlıyoruz ve ertesi gün neredeyse 24 saatlik tansiyon değerlerini ölçtüğümüz cihaz gibi. Canan Hanım, burada da biz bu cihazlar sayesinde bir de uyku günlüğü tutturarak beraberinde, örneğin hasta işte dişlerimi fırçaladım, ışığı kapattım, yattım şeklinde bir uyku günlüğü de bu cihazlarla beraber tuttuğu takdirde çok net bir şekilde gece uykularını değerlendirebiliyoruz. Aynı hastanede, laboratuvarda teknisyen yardımıyla yapılan polisomnografi gibi. Şimdi teknisyen yardımıyla yapılan polisomnografinin avantajlarının yanı sıra bazı handikapları da var. Örneğin bazı hastalar uyuduğu yeri, yattığı yeri yadırgarlar. Evet. Yani geliyor laboratuvara, işte geç saatlere kadar uyuyamıyor ya da kafasında elektrotlar işte bu şekilde diyelim ağızdan burundan gelen hava düzeyini bizim tespit edeceğimiz düzeneklerle ve hiç alışmadığı bir yerde ilk defa yatıyor. Evet. Dolayısıyla vakti olmayanlar, çocuklar, iş adamları bu popülasyon için yeni geliştirilmiş çok pratik, kendi ortamında, evinde uykusunu değerlendirmede kullandığımız bir yöntem bu yöntem. Evet. Bu yöntemin handikapı da cihaz bir şekilde çalışmadığında sabaha kadar bunu düzeltecek bir teknisyenin başında olmayışı. Bu da bu yöntemin kısıtlılığı. Yani teknisyen geceleyin bir elektrot çıktığında, bir sensör yerinden çıktığında bunu gözlüyor, görüyor ve girip düzeltiyor ama bu yöntemde tabii biz ertesi gün bir tetkik daha yapmak zorunda kalıyoruz. Ama bugün için bu hastalığı teşhis etmede kullanacağımız iki temel yöntem evdeki poligrafik tetkikler ve laboratuvarda polisomnografik inceleme. Yani evde tanı dediğimiz olay bu mudur hocam? Evde tanı dediğimiz ya da evde uyku tanısı dediğimiz yöntem bu ve artık ülkemiz bu olanağa da bu imkana da kavuştu. Manisa'nın da böyle bir imkanı var. Peki hocam, uyku apnesinin tedavisi nedir? Yani nasıl tedavi edilecek? Tanıyı koyduktan sonra hani bu hastalarda Canan Hanım, örneğin bakın burada şöyle bir hastaya gideceğiz. Bir hastada şuna gidelim, ekran veriyorsa bakın bu uykuda nefes durması olan ve horlayan bir hasta. Bakın şu ok şu pembe boyalı yere geldiğinde hastanın horlaması duracak. Durdu. Ve bu sırada kandaki oksijen değerleri de akciğerlere giden oksijen değerleri de 95'ten 60'lara düşüyor bakın. Evet. Ve şurada şu ok buraya geldiğinde hasta o düşen değerleri tekrar düzeltmek için 90'lı değerlerin üzerine taşımak için ne yapıyor? Tekrar horluyor. Tekrar derin derin hava açlığıyla beraber tekrar nefes alıyor. Bu 2 dakikalık bir periyot burası. 2 dakika içinde 3 defa ve süreleri de yarım dakika, bakın 36 saniye, 35 saniye, yarım dakikaları bulan, bunlar 1 dakikaları bulduğu dönemler de oluyor. Böyle uykuda nefesi duran hastalar, karşımızda olan hastalar bunlar. Bu nefes durmalarını biz sayıyoruz. Apne hipopne indeksi dediğimiz şey bu. Yani bakıyoruz, diyoruz ki gece boyunca bu hasta saatte kaç defa nefes durması yaşamış. Örneğin 5 veya daha altındaysa bu 7 saatlik uykuda 30-35 defa nefesi durmuşsa bunlarda daha çok genel önlemler. Yatış pozisyonu, belki kulak burun boğazda burun operasyonu için vermek, burnunda bir eğrilik var mı, et parçası var mı, buna yönelik bir şey yapılabilir mi? Ama ağızda ve boğazda değil. Mesela eskiden yapılan bir şey vardı,
uvulopalatofaringoplasti diye bir ameliyat vardı. Uyku apnesinde bir zaman çok sık yapıldı bu ameliyat. Küçük dili küçültüyorlardı. Hani dil kökünün orayı tıkayıp da soluk borusuna havanın gitmesine engel olmasın diye küçük dili küçültüyorlardı keserek. Küçük bir operasyon radyo frekansla. Ama sonradan gördük ki küçük dilin ya da yumuşak damağın sarkması ve büyümesi bir neden değil, sonuç. Nasıl rüzgar dağa vurur onu eritirse, geceleyin de horlayan insanın ağızdan aldığı havanın küçük dile ve yumuşak damağa çarpması onu zaten sarkıtıyor. Ameliyattan 3 ay 6 ay sonra hasta bu sefer daha gürültülü horlamaya başlıyor. Bunun üzerine biz horlayan hastalarda küçük dilde ve ağızda bir operasyondan daha çok kulak burun boğazdaki arkadaşlarımızdan burunla ilgili destek almaya başladık. Bizim zaten Celal Bayar Üniversitesi'ndeki uyku merkezimizde geniş bir uyku konseyi de var. İçinde psikiyatrın, kulak burun boğazcının, gözcünün, nöroloğun olduğu 20 farklı branştan öğretim üyesinin desteğiyle böyle bir laboratuvar gidiyor. Yani geniş kapsamlı bir tedavi yöntemi olabilecek. Kesinlikle. Mesela apne hipopne indeksi düşükse bunlar da genel önlemler. Genel önlemlerden kastettiğimiz örneğin kiloluysa kilo versin. Çok sigara içiyorsa, çünkü sigara soluk borusunun etrafında ödeme neden oluyor. Ve havanın geçeceği alanı daraltıyor. Bunu uyku hijyeni konusunda bilgilendirmek, düzenli yatıp kalkması, örneğin 7'den sonra bir şey yememesi, 9'dan sonra özellikle uyarıcı teofilinli, kafeinli içecekler almaması, bir uyku disiplini sağlaması, genelde sırt üstü yatarken daha sık bu sorunu yaşar hastalarımız. Bu nedenle de pozisyon yastıkları verilmesi, geceliğin tam ortasına tenis topu veya yan yatmasını teşvik edecek bir yatak düzeneğinin sağlanması şeklinde genel önlemler alabiliyoruz. Bazı daha hafif olgularda yine ağız içi araç uygulaması dediğimiz bir şey var. Burada da yaptığımız şey şu: diyelim ki hasta bir şekilde, birazdan değineceğim, uyku meleklerini kullanma konusunda hevesli değil. CPAP, BiPAP, APAP gibi cihazlar var. Oda havasını üfleyerek ciğerlere veren cihazlar. Bunlar bazı hastalar tarafından kolayca kabul edilmiyor. Uzaylı gibi mi yatacağım yatak odasında diyorlar. İşte o grup olgularda, örneğin genç olgularda ya da bazılarında bu CPAP, APAP işe yaramıyor. Buradaki olgu örneğin daha yaşlı bir olgu. Ama bu olgularda da ilk baştaki hastada gördük, çene biraz gerideydi. Çeneyi biraz daha öne taşıyıp o soluk borusunun üzerindeki mesafeyi artıracak, bize mesafe kazandıracak ağız içi aparatlar kullanabiliyoruz. Bu hastalarda, şu anda gördüğümüz hastada olduğu gibi. Ama bu kadar ağırsa, uyku apnesi bu şimdi gösterdiğim hastadaki kadar ağırsa, uykuda nefes durmaları, bunda mesela saatte bakın 88 defa nefesi durmuş. 7 saat izlemişiz, 588 defa nefesinde durma olmuş. Ve tabii ki tahmin edersiniz ki bu hasta sabahleyin yük taşımış gibi yorgun, bitkin bir şekilde sabahleyin kalkıyor. Çünkü vücudunda bir savaş var. Aynen. Hatta gündüzden daha çok yoruluyor. Şu da ne kadar yorulduğunun bir ölçütü. Bu çizgi ne kadar kalın olursa o insanın o gece uykusu o kadar kötü demektir. Bakın bunu biz yatırmışız. Ve CPAP diye bir cihazımız var. Çok net gözükmeyebilir ama şuradan şöyle bir hortum. Burada oda havasını belirli bir basınçta vererek hastanın uykuda nefes durmalarını ortadan kaldırıyoruz. Bakın şurada Canan Hanım şu göğüs hareketleri ve şu da karın hareketleri, şu da o dalgalı düşmeler vardı. 90'lı değerlerden 60'lı değerlere düşmüştü. Bakın geri gidiyorum tekrar. Bakın şu.
şu düşmeleri görüyorsunuz. Evet. Bizim hedefimiz bu düşmelerin neden olduğu uyanıklıkları kaldırarak hastaya sağlıklı, iyi bir gece uykusu, bütün gece boyunca da ciğerlerine ve tüm hayati organlara gidecek sağlıklı bir ciğerlere yeteri kadar hava gitmesini sağlayacak sağlıklı bir uyku sağlamak. Bakın burada 90'ın üzerinde gidiyor tüm değerleri. Hastanın o uyanıklıkları ortadan kalkmış ve bu da biraz önce söylediğimiz 88 defa uykuda nefesi durmuştu bu hastanın. Kaça indirmişiz bunu? Saatte 6,5'a indirmişiz. Ve uyku yapısı belirgin olarak düzelmiş. Evet. Bu hastayken çizgi bu da incelmiş. iyileştiğinde ve bu şekilde de hastanın biraz önce o konuştuğumuz tüm belirtileri, gece belirtileri ya da gündüz belirtileri, evet. seyreden hastalığın ağırlaştırıcı etkileri, bütün bunların hepsini de geriye dönüşümsüz bir şekilde ortadan kaldırıyoruz. Evet. Hasta tamamen iyileşmiş oluyor. Herhangi bir ilaç kullanmadan. Tam onu soracaktım. Herhangi bir ilaçla takviye ediyor musunuz diyecektim ama siz zaten cevapladınız. Hastalığın ilk başında Canan Hanım tabii tedavi yöntemini kabul etmeyen bazı hastalarda gündüz aşırı uykululuğu, buna evet. rağmen devam eden kaç hastadan birinde, 20-30 hastadan birinde de şayet geceleyin uykuda bacak hareketleri varsa, şayet bu cihazlara ya da ağız içi araçlara, uygulamalara rağmen gündüz aşırı bir uykululuğu varsa, uykululuğunu gidermeye yönelik bir medikal tedavi de tedaviye ekliyoruz. Evet. Ama bunu 20-30 hastadan birinde böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz. Büyük bir bölümü herhangi bir ilaç tedavisine gerek kalmadan bu yöntemlerle tamamen iyileşiyorlar. Yani uyku apnesinin tedavisi mümkün. Kesinlikle. Bu sıkıntıya katlanmaya değmez diyorsunuz. Evet, onun için derdimiz yani siz medyadan en çok da bu konuda yardım ve destek istiyoruz. Çünkü bunun bir toplumsal maliyeti de var. Yani dikkat eksikliği, refleks süresinde uzama, konsantrasyon eksikliği nedeniyle bir hastamızın bir uzvunu kaybetmesi, iş kazasında evet. işte kolunu bacağını kaybetmesi, trafik kazasında canını malını kaybetmesi, bunların çok ciddi toplumsal maliyetleri var ve biz bunları çok kolay önleyebiliriz. Toplumda bu kadar sık gözleniyorken de ve hastalık olarak da adlandırılmıyorken de buna başka türlü çözüm bulamayacağımız için önceliğimiz toplumda horlamanın da uykuda nefes durmasının da bir hastalık olduğunu bilmek. Evet. İkincisi tedavi edilen bir hastalık olduğunu bilmek ve buna katlanmak zorunda olmadıklarını bilmek. Ben böyle bir imkanı verdiğiniz için size tekrar teşekkür ediyorum. Biz size çok teşekkür ediyoruz hocam, katıldığınız ve bilgilendirdiğiniz için. Çok gerçekten teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, evet Rengarenk programında horlama ve uyku apnesini konuştuk bugün. Profesör Doktor Hikmet Yılmaz bizimle birlikte oldu. Celal Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi kendisi. Evet değerli izleyiciler, bugünlük programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.